Kom Gusmi. Ini juga ada makam Mbah Ageng Makom 3 Tambak Syekh Maulana Abdul Qadir Khori bin Ismail Al Iskandariah. Ini 3 makom ini yang dulu tak mau ke masjid dulu, guys. Menuju makam Gusmi. Makam Muhammad Siddiq Jember.
Kesurupan kaos merah kayak orang India. Ini foto-foto Gus Mik dan Nyai Mik. Gus Sabut putranya. Ini Gus Robert. Apa yang dia ambil? Aku tahu 10.000. Kayak 15 dua tapi 15. Kan tanggung tali lah. Enggak ngikon. Di buku di Krubus. Pinten, Pak? 200. Dan mungkin pulau tali ini, pulau foto ini kan. Ini pulau tali ini kan, Mbak. Ini 20 buat jamaah ya. Mon. Jadi, Ya. malah rapi buka ngono. Ini memang ikut tak namanya. Enggak ada. Biasa video. Ini loh, ini malah rapi ngono kan. Penggawaannya. Ya, sudah. 10.000.